Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb mus ua laj, peb mus cog laj na, peb mus cog tus kwv hab tus nam ntxawm laj os. Hnub no peb coob kawg li na, hnub no peb coob kawg li os, qas pum qas yawg sai sai pem daws li na cov phooj ywg na. Txhob peb mus cog laj os. Hnub no peb pib cog tus kwv hab tus nam ntxawm laj na. Tab mas lub ntuj tsaus huab kawg li cov phooj ywg. Lub sij no twb yog sij cog laj lawm tab mas tsaus huab kawg li os, mej saib. Tsaus huab nti li tab mas peb mus cog laj, peb mus cog laj hauv dib ces tsaus huab kawg li na. Cov no yog nplaum, zeg no ces peb cog txua, cov saum no yog nplaum na. Kuaj koj nkaus, kuaj koj nkaus, koj hab pum koj. Npaum no txiv neej yawg cog tom no. Hnub no hnub 19 lub 5 hli xyoo 2022 na cov phooj ywg na. Ntawm peb ces hnub no peb pib cog laj lawm os, yub puv hli zuj zus ces tuam txwm cog laj na, cog tus kwv hab tus nam ntxawm li ua ntej na, peb li tsis tau cog. Saib peb cog laj na, peb cog nplaum taub na. Nplaum taub tsis huv li hos. Ntawm no ces yog nplaum taub, nplaum taub peb cog sib yam no. Peb tuaj nrug puab cog laj taag ces peb tsuas tuaj tsuas lug tso chiv pob kws na phooj ywg na. Tuaj tso chiv pob kws os. Pob kws ces pob kws zoo zoo hab tab mas faab kawg na. Ib qho me me aiv nyob dib dib ces tuaj nrug puab cog laj ces ca li kav xyeem coj chiv tuaj tso hab os. Puab laj nyob nraag u haiv na. Tsaus huab kawg li os. Qhov tom no ces yog Suav li na. Kuv li ces txwj kaab no, tsuas tom sau no xwb os. Muaj kaab noj kawg li os cov phooj ywg. Ob xyoo no pob kws mas kaab noj kawg nkaus li, yuav tsuag tshuaj yeej ntees xwb os. Cov no ob hnub kuv twb tuaj tsuag ib lwm lawm hab tab mas nws yuav rov qaab noj saab yam no. Nyob dib dib ces tuaj saib tso yeej ntxeem ces xaav tas kaab tsi noj no ces tsi coj tshuaj tuaj tsuag li na. Tsev ib ob hnub plaub tsib hnub los yog thaum twg khoom ces li mam rov qaab coj tshuaj tuaj tsuag kaab. Koj tso es kuv tso hos tab kuv tiaj plaag tiav ntsuab zaum li, zoo kawg nkaus li os tab mas tsaus huab kawg li tsi pum li. Ob hnub tuaj luaj taag ne, tuaj luaj taag tab yog nyias rov faab tuaj xwb, ho saj tim no kuv tuaj luaj tsi los es. Saib pob kws zoo yam nuav. Pob kws ces ua li peb hais os, zoo li nuav ces yog zoo lawm na phooj ywg. Mej li tseem zoo dua hab peb li tseem zoo no xwb ces peb tas yog zoo lawm no na. Tsaus huab kawg nkaus li os. Lub sij no yog sij cog laj lawm tab mas tseem tsaus huab yam no. Lub ntuj no tias yog lub ntuj yuav tig rov zoo ua caag lawm mas. Lub sij no twb yog sij cog laj tab mas tseem tsaus huab yam no. Ib qho pob kws tsawg tsawg xwb ces ib co ib nyuag com chiv xwb os. Kuv yuav hais kuv coj mus tso hab os. Peb cog tim u taag lawm ces peb tsuas lug cog tom haav na. Tus kwv tus nam ntxawm no muaj ob qho laj ces ib qho nyob ib qho ces tsi nyob kiag ces peb tsuas lug cog qhov no na. Yuav cog ua ib zag cog taav su taag na cov phooj ywg, peb coob coob ces, peb coob coob ces peb cog ua ib zag cog taag nrho le mam moog noj su no ces peb yuam cog na. Thaam no yuav taag hab os. Sawv daws saib peb cog laj na, mej puas tau cog laj cov phooj ywg? Saib peb cog laj na cov phooj ywg na.